Eletzionis in logu nostu, datus friscus. In Carbònia su desafiu sighit intre su sìndigu chi acabat su mandau Giuseppi Casti de su tzentru-manca, chi su dexianoi de su mese 'e làmpadas at a andai a su ballotàgiu cun sa candidada de su Movimentu Cincu Isteddus, Paola Massidda. Casti at otentu su trintases virgola binticuatru po centu de is votus, intamis chi abarrant tambeni de compudai tres setzionis asuba 'e trintadus, Massidda finas a s'ùrtimu fiat paris votus cun su candidau Ugo Piano chi nd'at boddiu su bintunu virgola noi po centu. Cronaca de Caruluforti. Tragèdia in Caruluforti, innui un'òmini de setantacinc'annus s'est intèndiu mali in s'interis chi fiat nadendi e s'est mortu. Sa dinàmica de s'incidenti no dd'ant tambeni acrarada, po is averiguadas ddoi fiant is òminis de sa Capitaneria de Portu. A su chi parit s'òmini nc'est intrau in s'àcua de Cala Figu, s'est intèndiu mali nadendi e s'est mortu allupau. A ghetai agitòriu sa mulleri chi fiat abetendiddu in sa plàgia. In su logu funt lòmpius is carabineris e is òminis de sa Guàrdia Costera chi ant agatau su corpus a unus cantu metrus. Desembarcu disterraus. Desembarcu nou de disterraus in sa costera nosta, in sa cabexida, una barchitedda cun dexaseti algerinus est lòmpia in Portu Tramatzu, in costera de Teulada. Is disterraus, segundu cantu contau de issus etotu a s'ANSA, ant lassau su mesu imperau po cruxai su mari e si funt inderetaus conca a bidda. Unu piscadori at biu a is istràngius e at telefonau a su centudoxi. Lòmpius is carabineris chi ddus ant individuaus e firmaus. Funt totus algerinus in stadu de saludi bonu chi immoi funt giai in su tzentru de arricida de s'albergu Cuatru Morus in Casteddu. Peristanti scieus chi in Sardìnnia funt abetendi un'àtera navi prena de disterraus. Intre notesta e crasi depint lompi cuatruxentus personis chi ant a desembarcai in su molu industriali de Portu Turris. Centru trasfusionis Santa Brabara. A su tzentru trasfusionis de su Santa Brabara dd'est abarrau s'aposentu po is prelievus sceti. Est ativu puru gràtzias a s'incuru de dotoris e infirmeris. Totu s'atru nci dd'ant tramudau in Carbònia. A ddu nai est Valentina Pistis, capu grupu de Casa Igrèsias in su Cunsillu Comunali de sa tzitadi. A su grupu chi s'ocupat de su repartu trasfusionis dd'ant arredùsiu de meda, aciungit Valentina Pistis. De su primu 'e su mese 'e làmpadas a su tènnicu de laboratòriu chi s'ocupat de is sachitus nci dd'ant postu in Carbònia e aici su depòsitu. Insumma, po ddu nai craru, Sa unida operativa trasfusionis de Igrèsias est oberta a mitadi e s'arriscu est chi is donadoris puru nci ddus tramudint in mesis imbenientis cun una emoteca mòbili aici chi potzant sbodiai finas e cussus localis. Duncas, a su strobu causau de custas scedas sena sètiu e cuadas a corpus de comunicaus po s'imprenta chi no contant sa beridadi, s'aciungit s'arriscu po is passientis arrecoveraus in su CTO de Igrèsias chi, po mala sorti tenint abisòngiu de unu sachitu de sànguni, depint abetai chi ndi lompat cun una ambulàntzia de Carbònia. In prus is sachiteddus prenus a fitianu de is donadoris de Igrèsias, de prus meda respetu a is de Carbònia, nci ddus lompint in s'uspidali Sirai duas bortas a sa dì cun una ambulàntzia, a is dexi de a mengianu e a mesudì e mesu, serrat Valentina Pistis, cun desperdìtziu de dinai po su trasportu, a su chi si sumat s'arriscu dòpiu po ddu depi movi in su perìgulu de s'arruga. Primu festa breve di Villa di Chiesa, Igrèsias afestat su còdixi de Bidda 'e Crèsia, cun una festa cuncordada paris a is assòtzius medievalis de sa tzitadi, chi s'at a tenni mèrculis otu de su mese 'e làmpadas a is cincu in pratza Munitzìpiu, innoi ddu at ai Una rapresentada de unas cantu scenas bogadas de su còdixi e a is ses in sa seu de s'Arcivu Stòricu Tzitadinu, in bia de is Presonis, innui ddu at ai unu cumbèniu narau Stùdius asuba 'e su còdixi intre passau e benidori. In mesu de is partetzipantis su sìndigu de Igrèsias Emilio Gariazzo e Celestina Sanna, subraintendenti arcivus po sa Sardìnnia.